Hello everyone. Ngasidi San Francisco gi koibagi khara ucharake aduga iconic locations khara gi maramdasu was share tawzarake. Ngasi akoina chatlise Golden Gate Bridge habazuneba. Aduga Golden Gate Bridge se Golden Gate and haizabawane kanoze maming do oina haizarasu aseng bai color se international orange haina kaubaneba, specifically chosen for visibility in fog. San Francisco se fog se parak biam taubaneba, foggy oibase leichin thaba khotbase aduna aduida unaba hawen kisigi international orange color habase sangibaneba. Adu magi length se 1.7 miles oibaneba. Aduga wonders of the modern world is listed oibane Golden Gate Bridge se. Aduga Golden Gate sigi surrounding the Golden Gate parks ana yam chauna layeba. Aduda akoi ngasi chatlineba daida aduga adu mafamdudagi Golden Gate se adum fajana uyeba. Aduzu ucharake adegi chatna lambi saisa San Francisco ki aina khara uchare se. San Francisco se California da laibane aduga sigi city se over 50 hills yankai ching macha gumbada gi mathakta saba city neba, including Mount Davidson ana 925 feet wang bangka aduna neba magi city se all around se winding roads oyeba. Winding roads hadisi amuk ngam khatlaga amuk makhada amuk haidaraga adegi kano khoiri khora tawbado adugi do winding oiba habase sigi se ka oiba. Adegi yam famous oiba street amsu lay Lombard Street ana ado sigi se the crookedest street in the world akwa adegi khoidrang tawba street in the world ana maming se oiba ne badonga sidi Lombard Street se ucharak aroi mathang soidamaki ai ucharake one of these days amuk chatluni ba adugi do I nahamuk pudi chatkre do. It's always nice to see it again. Aduga mado art kasu yamna yekpa khotpa tawbaneba adegi adudai the line taroleba houses ka dusu yam phajayeba. Adu almost 2 million tourists annually adum attract tawbaneba adu mafamdo. Ai hojiki sorak to describe tawbagi word to khoiding khoidang natana akut angam adusu haiba yare perfectly description oire adu San Francisco streets ki. Adu says that akhoi se mafam se yaure hojik se adagi red color gi buildings lays na Thailand army house tower me haibane military gi kano area ne ba adugi chap manaba ulai bane. Adu sigi grass ka se yam nungai phajana maintain tawe real grass ne not the fake ones. Adagi ching ma ur se asigi makha da blue asana blue oraga lay se asigi se mathakta laiba mali se asigi se Pacific Ocean ne ba yam phajaba ne ba pathadoi taw man ne ba ocean se boat ka taw laire. Adu si se angang macha myam asai chokki angang balai se sana ba yam pam me duna yauraga moi sa ngatang sanagra. San Francisco ki Golden Gate Park se it covers about 1,017 acres. Aduga New York Central Park to adudagi 20% larger oibaneba. Aduga swaida wildlife ka sudum lakpa jani coyote gumba adegi bison zu lai hai. Ai budi bison di uraktre. Aduga sida car ma urise mathakta light ka toy car gi type to light only ga palis asise completely automatic oina driven car ne ba sigise Waymo ka we ba sigise. Aduga Waymo sig maramda ai share tawzarake. Waymo se autonomous cars ne ba San Francisco da yam lay especially in the Bay Area. Magi maramda haibabu self driving car ne ba sigise mi na ka drive tawdeba. Aduga mi dum tong na ye magi app to seasoner ga Waymo se kawraga matom da thawraga laksa doineba. Aduga tonga ga dum chakhi doineba Waymo gi manung je sumaina taweba sida uchara ise. And the Saigi areas especially akhoi na ngaktang lepa size ani ahum adum thaugi yamna matam yamna kana ngai dabida yam lay bazane ba. Anyway park ta mung chatla si size lay se pin cushion protea dune Australia du yam hauba dune yam phajabani coastal area de yam haugalle. Koi se sangsale sigi area sina Pelosi Plaza, Presidio
ana kawe Presidio se mafam sineba. Presidio se one of the most iconic and historically rich oiba location in San Francisco da. Aduga sigi national park se sigi se I know hojik su mention tawgidumana former military base oyameba. Hojik na tourist ka local mi ga su yamna attract tawba mafam ne adum hang out ka taraga leibadu. Adumagi military history se maze 1776 ta kano se originally Spanish military outpost oirame before becoming part of the US Army. Duna mong 1846 ta duna kano se oldest military installations in the US neba, one of the oldest, sorry. Aduga Mase hojikti part of the Golden Gate National Recreation Area ana khangnare. Aduga public park ni na mi na mayam se adum visit taraga yeng ko pasu adum yaiba for recreation, education or enjoyment. Aduga mafam se yeng biyo as the ure Golden Gate Bridge habdo adum mi mayam se adum lae exercise tawbasu casually hang out tawbasu sumaina history kai ka se explain tawraga boards kasu yam thetle paning ba mina khangna ba adagi sigi mafam se pura panoramic view da yamna phajana yeng ba ya ba whole kano se circle oina dum chat ba ya ba the red chakri ga lai se asigi color ga se yamna chane ocean gi blue color siga sigi Presidio gi military post se World War II matam da yamna important military post ne anesu hai hawe various army units important oiba including Panama Pacific Division kana yamna phawba lai given ba mogi World War II da yaba army unit adegi artillery batteries kumba matam kharagi prison camps oyame hai Axis soldiers myam capture tawbadu thambagi aduna mafam se amna history layer yam kuina layer ba mafam ne aizo ngatang hamaga views enjoy tara yam thina windy oi benimit oi sigise yamna still malaga nga lega dum urakani kano yam thina windy oi bedo grass leng ba samga se ko pai pai
nungsit miyam sitpa se grass khuleng sa dong khang mane ado angang machagi sanabam jam lei yamna makhan yam lei ba angang na chen chong tang na ba angang yam chele se khoi angang ani ju sanaba yam pa me yam active oi ba aduga moi se video da yam ninge na hai aduga angang oi bani na masakti akoina privacy do moi protect tang ning ba aduna aina yauge di maning on to chelo maning on to khalen sida yam kanaga sitpane moi pak loi namak se adum ising thakna baga phajana thammi adagi trash hunok na basu phajana thammi mothande phajana maintain tawe saso chingka bam tak baga sem lai generally San Francisco da laiba ngang sing je yamna active oi hiking areas kaya amna laiba ni na ne physical activity se yamna kalle Park se am chaw e chatpham nga tani trail makhan lei se aduga phambam ga su yamna lei sorok la laga su chat pa ya ba mapham lei mi chat nei do ngasi akoi lan thok tre adu size da chakku yam ngai ba ma ure ai sta nga tak pham mu nung sit se khosit am ne nungsa da tom lei ba ya ba mapham ne si mapham se nungsit am sitle am khara hogat laga chatle Golden Gate ki maramda information se adum board adum irame kitang zat pada mase January 1933 da saba hawraga April 1937 da loy beneba for just about 35 million
adi matamdudadi 35 million su yamamdoineba hoji current time da 77 million ka mane hai aduga workers na 33,000 workers mo under the direction of US Army Corps of Engineers. Aduga popularity is over 2 billion vehicles have rolled across it. Habdi si brit si mathakta 2 billion vehicles te hena land grabaneba hoje bawse. Aduga hojikan se toll ga traffic maramda 55,000 vehicle mukse gari 55,000 mukse nungti cross the way aduga magi toll and traffic ki paisa thi basina $9.25 or $9.50 advaina pi dollar amaga 86 Indian rupees ka manari ne bhojik se. Anyway, moving on, akoy cafe on the chatle. The souvenirs kay kaso yole San Francisco da koi balapa minalay na ba degi moigi chana ba achapot kumba San Francisco mug bottle opener degi books kumba postcards etc. Sumaina ready-made food sulay bayay koi di coffee ga kay nung ma yam ka na lambo ida bagi anganga ay cake ama share tawani cheese yaw ba food yam jane cake atum ba vacation ni na di pa niyam sa sangre no yaring gay di chada na bahot na bane adudaydi koy lae sa velvet cake ama laure ay maning den nakanda asig huis na ingon da pakapta kape magi dinner time yaw bagine ay na maprusi da hang bada ingon da take chage hay na people di pizza je migi huida da bana pizza na da banina yam kape ma ay totally distracted na ay hui hangdong uyade ado hui kay hangdong zo hui zo ay gi manakta yam lakale parks naga ama any jaga or so ay gi manakta yam lakale somda on jala toy jang mas San Francisco se all year round adum windy oy city neba aduna wind koi bagumba chatpa khotpa oy di wind proof jacket so weather proof jacket kay kase letta de dum yadi
summer or hadi nungtin waila nungsa sarasu evening ke kase adum chilly oigaleba aduna all year round sigumba light jackets ke kase adum pudaba yade I get some experience America se travel to kanda US ki meetings se atai jaga dadi generally for example New York etc dani yamna fast pace aduga khara like rude oibaga su yawani ba rude pudi nataba ado yamna rough oiraga yamna thuzanbi khozanbi yam tawbado aduga San Francisco LA gi meetings na khara chilled oi Melbourne gi type ta khara naga life kasi enjoy ga tawdana khara friendly ga yam oi dana khotana admai khara taweba lam gi kitang differences kitang laibane mi se adu daidi chatna ba mu tawre sigumba jam ure crow makti oy mare crow dagi larger oy raven type ni moise so isa bike so higher to bai hui ga jam la SG park se oy pura ga angang sa sige grassy area ga red color gi chair sing se oy SG red color gi chair se flip over to bai ba du ni angang sing na ngars asigi palm trees how is it San Francisco gi yan phajabane San Francisco gi iconic oiba amane se palm trees angang sing sanne ngai zida aizu ngantong side da grass daga oning em adudai hojiki Presidio adudagi amuk chatlaga manaki khara sabab Presidio da adum chanba sabab khara yeng sena ko chatle yumgi design kai ka San Francisco gi kitang unique oi beneba colors ka ze thar ga paper houses kaman bane koi kumthare si area se Presidio ne badum moi gari park tawbase kano ngam maga leiba mafam da park tawbanina chaka da phaina tawa kham doine natadi haidagi doine asle za urakani to sumaina moi yum de sumaina am thagal level Victorian houses type da adu sigi round nama urije asigi nakanda changanga community residential community ama leiba adu manungda Robin Williams adagi Julia Roberts kumbagi Hollywood stars ki yum lei hai palm trees asesium urani
sigi maphamsidagi amok akhoi thauraga kitang iconic oiba yum khara pareng laye mi apna la aga yeng nei ba adu maphamdo anybody San Francisco da koi belak pase adu de heta dum yeng ba chatle plus adu da hill lama su lay ba adu da San Francisco city ze pura uba se lambi da su dum yum map se dum yeng bio hazaba in different colors ko wa ga picture ga pi aga Yay! Finally, akoina ningba maphamdo habde I know mention tawbi bayam iconic na habdo San Francisco gi adugi maphamdo yauzare asigi row of houses se San Francisco gi am iconic oiba mapham neba row of Victorian and Edwardian houses neba magi colorful go oiba se am phawe basi video da pangna u da bayane yam colorful go oye asigi se aduga yam na phaw ba show full house ana thaina ama nam gibaneba adugido aduso aduri stage number ne aduga mi am se la aga photos and videos kaso namne local su tourist su adugi food trucks kaso am lay aduga sigi street se mamings na Steiner street kaweba aduga sigi park sina Alamo Square Park kaweba yamna popular eba tourist attraction ni yamna countless movies TV shows degi postcards taga su number ne ba San Francisco gi aduga magi history se sigi Steiner street says sigi houses se construction tawgi base between 1892 ga 1896 kaneba Matthew Cavanaugh haba developer amakhakna aduga San Francisco gi yamtina rapidly grow tawba matam daneba influenced by California gold rush ki di matam da adagi yamna vibrant paint schemes ka tawgiba matam 1960s aduda influence tawgiba neba sigise adamoise si design se adum semdok pa yada bane city se asigi iconic ase adum oe hadi kem tamang danaba iconic oiba mafam se adum laina naba asigi houses se thuga yada ba khota ba de buildings haga yada ba different laws adum laibane ba preserve tauna ba moigi kano se thainagi historic oiba bot se aduga San Francisco da earthquake achau ba tawgibasu sigi kano se painted ladies on Steiner Street se survive tawgi aduna yamna prominent example of architectural strength and style and khangne aduga sida hui jam lae ado asida hui ma mapu thado amaga ingon sum chensan le mapu na ball langaga aingon do ini chensan la mai ball do pi matin ga te sele ingon ado ai mangon da ngaw da ngatang sana le re do maning yang to kana mapu thu ngai le ado moi giam friendly oye San Francisco mi se da sorry haga aina have the man kasu kai de ma sana ba pam bani yamna friendly hui ni ma di enjoy ta we ni sanau ka na yam ngakta adum sana to ai su anyway nungai ngasi di whole day dum koire ado next videos so ai atopa dum mafam uchar ke jalu bado so ngasi gi di side dum loi salage ngasi gi video se thank you for watching and see you next time. Bye.